Sém ngolu sé Lopi sé ngolu Kekon so, Dhemaji Lakhimpur so 2 tarik tokké 5 tarik sopé, Shillong longé sopé. Odokké Kekon olo Tinsukia, Dibrugarh, Sivasagar, Jorhat, Golaghat. Mane bí Kekon olo 28 May tokké 31 May topé ngolu langka. So Dhemaji date so lanam sokké dé, ngolu Dhemaji modumara sokké díko Po:go kaduaji, odok porin appírém so ngolu bulum porin ané kinyin ané, dé balam damla muka. Mising Agom Kébang lokké, ngolu dé kinjuna. Mising Agom Kébang lokké kinjuna pé ngolu balenggela. So ngolu kinjuna lambé dé muka. Sé Lopi ko modak lédu so ngolu métin sidu Mising Agom Kébang lokké. Sé kinjuna pé je kinjuna lambé dém. Sé Dhemaji date so kumdalo, kingko kumda so kangkanopé, bulu porin opé, bulu bison sutung. Sé bison sunam sé yampo Mising Agom lok Po:go, Mising Agom lok Po:go lo sé Domur tok takam ponmonané, sé bí anu dongkopé bulu sula, kampuné longém, buanné longém bomnané, sé balam ko lamkurtomla, ngolu Mising Agom Kébang lok métin sidu. Dhemaji so ngolu 4dinia training, até 2 tarik tokké silo 5 tarik sopé. Sé ngolukké Dhemaji jila araso tinikonko education block é kadung, Murkongselek block, Dhemaji block aru Bordoni block. Sé tinikon block sokké 71 jonko, ngoluk porainé abu dula so ngoluk 4 dinko dula Lopi ko ayir dula so ngoluk training ém ito. So poyar dopé ngolukké sari jonko taniém bitungai, ménggésunam Dimbeswar Doley, ménggésunam Dipak Doley, ménggésunam Hemanta Taye, ménggésunam Noresh Pegu, buluk appíng do netritto 4 din so ngolu kangkanopé ilettom na ngolu médung. Aru supak so ngolu poraina abu kudem luposula ngolu kinna dung bulu, abík sém porai laibong émna. Sé ngolu Agom Kébang kísapé médung sé Lopi ayo sé ngolu képé imaye. Agom Kébang lokké sé gerir sunam agerir sém polo pum pupi aralo ako ngolu cluster pé 10 jonia, 20 jonia group kigela, porinam agerém geriye pé émna ngolu ségém ségém. Aru sogin ngolu channel leki ngolu lupapé. Assam sorkaré Mising madhyam ém gogunato, school ém sin basoni bito, aru supak sikkok sém porai dopé sin, olom training ém ibito. Supak ngolukké, Agom Kébang ngoluk jatiyo hongothon Mising opín lokké Assam sorkar sém mopé lupadung. Té sé ager sém nérkíkpé Mising bhakha sikkok émna appointment ko bibinam ajang ngolu jaladung, aru sém Assam sorkaré bosore ani aru araso sikkok buluk prokriyar majedi goi ngolu Mising sikkok émna sthayibhabe niyukti dibor karone ngolu Assam sorkar. Ngolu so Lopi so ngoluk poiné abu ané kídídém ríksula, bulum ngolu banan poddhoti odokké kílam, odokké alphabetical order édé omdém ayo ngolu lupo minsuka, luirika minsuka. Bulu aipé méborop kadung, odokké bulu kinapdung prai, je kap poripanam éji, kap atpanam éji. Odokké bikhekhe ngolukké oguko homi bhobon démna, kotoko, kotoko émnam dém. Édém bulu jothesto interest di pélai buji paise. Ngolu asha korisu bulu ommangém ayo porai lai. Gotike sé 200 jon শিক্ষকৰ পৰাই আমাৰ মিচিং ভাষাৰ মাধ্যমৰ যাত্ৰা আৰম্ভ হ'ব। Sém bulu aipé gíbomílo ngolu agom sé supak kemnyang kupojar porai émna ngolu mérikla. Sé gerir moire sunam ager sé to aipé ainé ager. Ngolu agom sém lujong gela sin agom sém atkinmang, agom sém kabur pé undap kinmang. Bojerung ngolu gompi dung, gompi kiri ngolu Mising pé kinmang. Dhorok ngolukké supak lupé luye ngolu halodi, halodi dém ngolu Mising pé okkomyen, édém piné shobdo gason ko dung, puino dém ngolu Mising pé okkomyen. Odokké sé ngolukké textbook kídí dém Mising pé atson sudung. Édé Mising pé atson sudung textbook édé shobdo kídí dém ngolukké pokong potin odo bulu dung, édém bulu ngolu supak kinna dung. Ngolu supak puino dém abun émna kindungku, pokong potin pathyoputhi édém bulu ngolu kindungku. Odokké sé 4 din so ngolu bojerung ko édém bulu kinto, bojerung ko luposuto. Agom sém ngolu kinna dupé, agom sém ngolu kurmopé, odokké ngolu sé 200 sé ngolukké pé purma, aru bojeyang ko ham bipai, aru kinyané tani kídí dém, kinjiné tani kídí dém, porai luné tani kídí dém, porai mop lage. Aru bikhekoi, oko school kídí dém ngolum bitak ji, agom sém porai dopé, édé school kídí sém model hisape lobo lage, édé school kídí aipai, kokang kídí aipai, odopang ngoluk agom sé starting sé ngoluk aiyén na mara. জুখিব পাৰিব কিমান আপোনালোকে লৈ যাব পাৰিছে। গাওঁ, অ মোৰ আপোনাৰ দেশ। যেতিয়া আমি বুকুত হাত থৈ যেতিয়া আমি জাতীয় সংগীতটো গাওঁ, আমাৰ অন্তৰত যিটো আলোড়ন সৃষ্টি হয়, জাতীয়তাবাদৰ যিটো অনুভৱ হয়, সেই অনুভৱটো যেতিয়া আপোনালোকে বিদ্যালয়লৈ লৈ যাব, আজি পৰিচালনাৰ ক্ষেত্ৰত অহৰ্নিশে আমাক নীতি নিৰ্দেশনা, দিহা পৰামৰ্শ আগবঢ়াই আজি চতুৰ্থ দিনৰ কাৰ্যসূচী সুকলমে সম্পন্ন কৰাত যি নেতৃত্ব প্ৰদান কৰি ডায়েটৰ অধ্যক্ষ মহোদয় মৌচুমী বৰুৱা বৰদলৈ বাইদেউক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। মিচিং যিটো আমাক বেনাৰখন দিছে যে প্ৰথম আৰু দ্বিতীয় শ্ৰেণীৰ কাৰণে কোনটো কোনটো সময়ত কি পঢ়াব লাগে। এতিয়া আমাৰ মাধ্যমটো হৈছে মিচিং। এতিয়া আমাৰ জংকাৰখন ইয়াৰ বিকল্পটো হৈছে গমপত। অৰ্থাৎ আমি প্ৰথম আৰু ক শ্ৰেণীকে পঢ়াব লাগে। বাকী আমাৰ যেতিয়া প্ৰথম শ্ৰেণী, দ্বিতীয় শ্ৰেণী অহা বছৰ পাবগে, তেতিয়া আকৌ আমি আমাৰ যিটো প্লেনাৰখন আছে, সেই প্লেনাৰখনৰ মতে আমি যাব পাৰিম। গতিকে আৰু ছাৰে কোৱা কথাটো ক'লো, আৰম্ভ হৈছে এপ্ৰিলৰ পৰা। গতিকে SCERT-য়ে আপোনাৰ একাডেমিক কেলেণ্ডাৰ বনায়। Kumpasudung, mé:tom nok aminém Oko Abang Aji, sém annédé Doctor Numal Pegu. Adiyé kekondo, kéréng akondo, siyok tannamdé, Oko Abang Aji. Kami kamil kalasin, kapé latomang, tatmi tatmil tatlasin, tatpé latomang, siyok tannamdé, Oko Abang Aji. Sé:kai tato tawalungké amo doying aji, sé:kai mimaya kasiké yamné kaban aji, sé:kai susa yamiké tolu mutman aji, télé bogum seluto abu tunturung aji, siyok tannamdé Oko Abang Aji. Télé sangga pua télé doni ruad aji, télé jena gokna télé bana kabang aji, kaje ngolu dagrok lai oko mimag aji, siyok tannamdé Oko Abang Aji. Adiyé kekondo, kéréng akondo, siyok tannamdé Oko Abang Aji. Sai.